Роза Идемешева 1974 жылда Канцтағы библиотекарлар техникумын тосыған. Аның сағары олалған специальность хостерлы тоғынша. Асықстағы школа библиотекасының 17 жыл ұстап сылыған. Аның 2006 жылда Михаил Кельчаковтың ғарының библиотекасыр келген. Аның пөлі стационарны немес тұпадылша. Түстілген ол 1979 жылды. Бұл пөлікі түстілген нұғадағандар. Прай кізлерге хайды библиотекалер жоғыл, стационарны библиотекалер. Оларды, оларды немед, читателер книгалер апар тұрғы, журналар апар тұрғы. Мұның алынды прай фермаларды, животноводческий фермалар, чабанский хоторларды неме обслуживает болжыңдар. Библиобус болжың, специальный неме бустың, транспорт болжың. Шепінгі күнді Асқыс Айманның өн үлтекізінің позының транспорты шоғыл. Аллар зар книга журналын алчөрер радиоктоқ тұтылпырған. Амды тастықты шүрттің қығыржылар зар, олар күшіт канал чөбінің үлтекі тоғыншылары шөшілер. Андық шарадығыны орындағы үлгі алыбысыған. Роза Демешова тұзан аймақ күнінділі тоқ сапарша. Ол Асқыстағы пүрікістері шөші. Аның чапсық книгаларын, бұзы журналарын, садық тураларында шетікпен сақыпшылар. Олғанларының өн бүлітекізінді да бұл парыбызшы. Перл книгаларыны алты асықты шутапшын қызлер сұрынызды қостыры ақылша. Библиотека радиок ұлығы тоқса парша кенек шуның қады. Сағым ғытысты асықсты андық төрт қызы. Кем қайдығы книга қығырарын Роза Петровна шақсы пілші. Оларыны иблеріндер ақыл берші. Мұндағы ұндайының істен жеткінін көздіп, ол республика сеніндегі кенек шоның тоқса парштықын ең шақсы специалист деп Марғды Арылызарға шаратқан. Женгісті қолға керген. Амды ол шейдіг аға мұнан мұндарға пөгінені тұлдарға шақсы көстай берді. Асықс аймағанды неме олған зады тапалек қадылшы. Анды группа бар, специальный группа по зрению неме. И олардан қаты тоже договор о сотрудничестве. 1 октябрьдің зығыры неме сөйкілішет бұл, ам оларға кінекелер апаршым. Иди оландар бұл пөліктегі өнетін литературыны алшырша. Хол салаларының қығыржан кінекелеріні, қытығыны жан флеш-картыларына дисктеріні, Хакасияның қарықтың кінектерінің өбілтек қызынан пешілер. Розы Демешова оланы ағбының поза ақыл келші.